Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menjelaskan secara singkat tentang batuk efektif dan akan mempraktikannya. Batuk efektif merupakan suatu batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Adapun tujuan dari batuk efektif yaitu yang pertama, melatih otot-otot pernafasan agar dapat melakukan fungsi dengan baik. Yang kedua, mengeluarkan dahak atau sputum yang ada di saluran pernafasan. Yang ketiga, meningkatkan kemampuan pernafasan. Yang keempat, latihan agar terbiasa melakukan pernafasan dengan baik. Dan yang kelima, mengurangi sesak nafas akibat pengumpulan dahak. Manfaat yang akan kita dapatkan dari teknik batuk efektif yaitu yang pertama, untuk mengeluarkan dahak yang menyumbat jalan nafas dan untuk memperingan keluhan saat terjadi sesak nafas, sehingga oksigen yang akan kita dapatkan itu akan optimal. Adapun alat-alat yang akan kita gunakan yaitu tisu atau sapu tangan, wadah tertutup tempat menampung dahak atau bisa plastik, dan gelas berisi air hangat. Dan sekarang mari kita coba. Tahap pertama dari batuk efektif yaitu minum air hangat terlebih dahulu. Ini bertujuan agar meluruhkan dahak yang menempel di saluran pernafasan. Tahap yang kedua, sebelum kita melakukan teknik batuk efektif, kita siapkan dulu wadah tertutup atau kantong plastik dan tisu untuk kita gunakan. Lalu kita tarik nafas dalam 4-5 kali dengan mendekapkan tangan ke perut. Tarik nafas dalam lewat hidung, keluar lewat mulut, seperti meniup. Tahap ketiga, pada tarikan nafas terakhir, nafas ditahan 1-3 detik. Tahap keempat, angkat bahu dan dada dilonggarkan, serta batukan dengan kuat dan spontan di tisu atau wadah yang tersedia. Tahap kelima, lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Jangan lupa mencuci tangan setelah melakukan batuk efektif ya. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.